Smart scheme gi makhada numit nifumangani chupna sathakadaba skill upgradation training program amangasi Imphal East District Deputy Commissioner Komantem Dainana Lingzal Thoibi Self-Help Group Khongman John 2 Training Center da Hodokre Training Hodopaki Thoramadda Imphal East District Deputy Commissioner Komantem Daina Weaver Service Center WSC Imphal Deputy Director Priyadarsini Daripa District Handlooms and Textile Imphal East District Project Manager Y Asalata Thongzu Kendra Relief Committee ki President Sograkpam Ibovi Amadi Sinta Handloom and Handicrafts ki President S Bubol na matang sitna Chief Guest President Amadi Guest of Honor oina saruyaki ngasidagi hauduna numit nifumangani chupna pangtokadauriba training program ase maru oina Development Commissioner for Handlooms Ministry of Textile Government of India ki santang makhada Weaver Service Center WSC Parampatna Sanduna May ahumdagi hauduna kuki militant singna chatharaki ba landa mayum makai lezadraba mioi singna jangzafam lauduna leiriba Ideal Girls College Akampat ki relief camp ta leiriba fisabi singda maru oina pikadaba training ase haubadagi loiba faubada saruk yariba fisabi singda training certificate piba amadi mioi amamamda sel oina lupali sing tarahumdoi chamanga su pigani hari